Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, governu presiza kria fundu kafé ida, hodi bele tulun produtór sira bainhira hasoru problema. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hala'o vizita ba kafé iha munisípiu Aileu, sábadu ne'e. Prezidente hateten, oras ne'e folin kafé tun iha merkadu, ida-ne'e mai husi merkadu internasionál. Maibé buat ne'ebé mak importante mak governu presiza kria fundu kafé ida, hodi nune'e bele tulun komunidade sira bainhira hasoru problema ruma. Mai hanesan pasiar, programa di'ak, atu sempre apoia buat ne'ebé kona-ba kultura kafé, apoia kiak sira buka moris, i agora espozisaun sira halo ne'e, feira sira halo ne'e kapás, interesante tebetebes, loloos governu devia apoia, devia tan buat sira nune'e. Ohin hetan artista ke halo be meza ho kapás, banku, prezidénsia sosa lubuk ida para halo dekorasaun iha palásiu, i halo espozisaun. Iha biban ne'e Prezidente hateten, nia la'o pasiar hodi haree mós espozisaun kafé ne'ebé hala'o iha Aileu. Iha fatin hanesan, Jenny Rangel, hanesan jestór grupu Isel Art, sente orgullu tanba Prezidente Repúblika hola sasán barak. Sente agradese no orgullu la halimar, bainhira Sua Exelénsia Prezidente bele mai be hola ha'u-nia sasán sira. I agradese loos, tanba ami-nia sasán sira-ne'e seidauk iha be, ema barak seidauk hatene, ema barak seidauk hatene ami-nia be produtu, ami-nia sasán sira-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.